بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا كريم. O maremu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. O wa Alla tigana, a ke ɲa do tigande su ko humanten nan xawa. O wa maxa sallen po gabe ɲaana o annabi ɲimmen kamma fare Muhammad. A di dunkonun di kapallemo do sire su ga toki do a batte. O wa Allahu subhanahu wa ta'ala ɲaagana a ga no kahu faren jamaŋa. O wa Alla ɲaagana a ga na xeeri ɲo dangani duna do laxara. Alla ga no famundi o dinaŋa. Alla ga no jidi toxo munna hante toxo barkante. Alla ga no jidi liman ga do golli sire. Allahumma amin. O maremu, Darul Qur'an wal Hadith daxan kamma, o na xa su ko humanten kuɲi ti silamaxun kuɲindeŋa. O na xa su ko humanten xanta ti maremaxun xantande. O wa Allahu subhanahu wa ta'ala ɲaagana a ga na xeeri ɲa o daxa dangani duna do laxara. Alla ga na o su ko humanten gamundu sawabay. Daxa su o sexande ke ya kiɲonoŋa, o na kuɲinden do xantanden do mamanden jonkoyendi kati daxanu ku dunkoŋa. O Alla ɲaagana Alla ga na barkiro daxanu ku di, ya Rabbi, daxanu ku Alla ga ni wurugi. Daxanu ku kurusindano, Alla ga ni tugate xeeriya, Alla ga no na hati daxanu ku duna do laxara. Allahumma amin. O maremu, o na xa su ko humanten bismillah wala halaqqen kamma ke ɲa ga ni القطوف الدانية في الخلافة الراشدة. Fare Muhammad sallallahu alayhi wa sallam a halla soxanu surun xibare. Wa Umar bun Khattabi waxati ŋa, radiyallahu anhu wa arda. Ke waxati kundu o wa Shami ɲiɲen kamma, gajan xore wa Shami ɲiɲen kamma, ke ɲa ga ni Yarmukun gajaŋen ŋa. A ga ɲa Umar bun Khattabi waxati ŋa, radiyallahu anhu wa arda, o da ke ɲa digamen noxondi sasa. A da ɲo taxe hamante ke, o ɲo ga da ken biren ŋa Rumi ganko, i ga yanqa dingira be, no ɲa ga xili nanti Al Yarmuk, gajaŋe ke me toxon ga soxo ke ɲa yi, o sehe i yanqa ke kamma, i ga yanqa ti kara bembe, i ga noxu bembe, o sehe ken kamma. Silaminu xa ga yanqa ti kara bembe, i ga i taxuran paraxu, o yanqa, o sehe ken xa kamma, o taxe hamanten di. O ɲo ga da ŋari nanti Rumi gankon xa, i gili i wa kammani moxon sorondi, i di gajaŋanon taxandi, na ɲa safa gilli gilluŋa, na ɲa safa ngabeŋa. Ken be hage kundu, o ɲo ga da ken ŋari, ken ŋa ɲa silaminun xa be ga ni Abu Ubaida a da batun taxundi, haqilanta xoro, gajaŋen tuwana xoro, a da kun xiri, i ni haqarlan ka huma me, golle ke o nan xawa na ɲa kammo, o na raga ti kallaga kittey, o na karni ti kan kutay, o su ko humanten na ken ŋutu dome. O da ko nanti, sere su ga ɲi no ŋa, soron sehe, soron sehe, sere lagare bembe ga sehe, ke ɲa Khalid bin Walid ya yi. O da ko nanti Khalidi, a ken da koyi jamaŋa, a da koyi xilseŋa, i na golle ke toxi ke maxa. Gadan ke kanan ka xo i na xalihi ke. Golle ke hay moxo bembe, golle ke xote yen de. Ke gajaŋa do gajan kutun ta bana. Jama ke gabe ŋa ni moxo bembe. Jama ke arti sembe bembe, i na a toxi ke maxa. Abu Ubaida, an ga na golle ke toxi maxa, na golle tebendi an konno kuyi. Ŋa golle ɲaana kuyi, a ke ŋa ɲaxalindi. Abu Ubaida xa maxa hin xotondi, o da ko nanti, a da gollen toxo Khalid ibn Walid maxa. Khalid ibn Walid, Sayfullah. A da kanankaxu ŋutu, ke waxati xote noxondi, waxati be, be su yaxen dumbe ŋa ni, be su lasamante ŋa ni, gajaŋen joten ga soronŋa, Khalid ti na ken gajaŋe kanankaxun kini ke. Wa gangu nana gangundi nanti, kananka xore ke ŋa ni Abu Ubaida ibn al-Jarrah. A ti a ga na ɲa Khalid ɲamar xannen laga, gajaŋen xoni noxondi, Khalid a ni kananke. A digan xanne, a ga n to kilo ken battenŋa, jaman su ga ti سمعنا وأطعنا. O maremu. Khalid bin Walid, geli kanankaxun ga kinayi, a giri tandi nan sigi, a do naxani sitiye ŋa me. Khalid bin Walid, a do Abu Ubaida, i do duruxote ŋa me. O ɲo ga sigi yere yi. O wa Alla ɲaagana, ke be ga koni, Alla ga na toxo haqilen di. O ga ri ni kebe be koni, a koni moxo sire, ya Rabbi. Alla ga na ken noxondi n ke danŋa ni. Alla ga na faamaye ɲa n ke da, a kun su ka humanten danŋa ni. Ya Rabbi, Alla ga na golle ke rago maxa na ɲa golle xalasunten ŋa. Alla ga na muso ɲo danŋa ni arjanna yi. Allahumma amin. O maarenmu, Khalid bin Walid, a do Abu Ubaida, a do gajaŋanan xirisun kutu, i su ka humantenu naxani sitiye ŋa me yi, i do duruxote ŋa me yi. I wa kamana gajaŋano ŋa na i moxon sirondi. I ga mula gajaŋe na dati kille be be yi, i wa kamana na gajaŋano moxon sirondi ni wara ke n kitten kamma. Khalid bin Walid a di kapallemo. I da gajaŋano n taxandi ni ɲa jama lemmu ŋa, jama bucunu, jama bucunu, na ɲa kure lemmi lemme ŋa, i ga ken xili nanti Kardus, ma Kurdus, i da te ke moxo di. Ke me i taxani ɲa Karadi sunu ŋa, ken ni gajaŋen daga moxo ɲa yi. I wa jaman taxandi, taxandi moxo yogo di, an ga ni jama ke, jama xoore ke, mais a taxandinte na jama lemmu lemmu ɲa yi. I na sigumu ɲaxami a ga do me naxa, i da taxandi ke moxo di. Na ɲa 30, manxa 40, ken biren ŋa jama, i da taxandi, ken biren ŋa jama su wa tu nan dunke na du katuna baten ŋa, o ku ni kuwayi, o ku ni kuwayi, i da taxandi ke moxo di. Ken palle, ken jama lemme ho ga no ŋa xilse ŋa ŋa. A da xilse bagandi, jama ke ga na loxo moxo su di, a ga jama ke taxandi moxo su di, ken jama su banu banu be, ken di xilse. Ken palle, a daga ken jama xa, a na li kapami kahu moxo tana di, ken jamanu kabu su ga di, a na kabu kahuma me yi, a na ken ɲa liwa, u ya na drapeau situ kunna ŋa ni. A ku jamanu ku kabi, a ku su gajaŋa ke drapeau a wure. Jamanu ku kabi, jama su di xilse. Kun xilisu di jama ke su kahumanten xa drapeau baane a ni maxa. A da ɲa ke moxo di. Ken palle, a ga duguta ke ŋa, a yille jama ke taxandi ti taxandi moxo tana yi. Ken ɲa ga no wa kebe mbetu, gajaŋen daga moxon di. A da ɲi jama hana ke taxandinde, i da xabilan piɲa korosi ken di. Sere be menu ga n tinta me yi, i ga metu, i ga xabila yi, i da ku ɲa taxandini ya jama jama i na xilsen bagandi ya. Yo, ken ga na ɲa, be su kahumanten ŋa an duxote ɲaana, an ta mulla bote na mbuti a ga kun karan ŋa. Ken palle, a yille sagene xadi, na jama ke taxandi, na ɲa te, a do noge, a do kaane, a do halle. A da taxandi ke moxo di xadi. Ken ga ɲa, i da haqarlan koyi me yi. Khalid bin Walid, a do Abu Ubaida, i ga ra me ŋari, i ga gemu humen be di, ken ni a ten kara, i na ken toxo Muaz bin Jabali maxa. Ken di, sere be no gajaŋa ti ten kara ŋa, i kun xirisaxu ŋa Muaz bin Jabali maxa. Nogen kara, ken ŋa Abbas bin Ashyam maxa, radiyallahu anhu. Sere be benu ga gajaŋa i tanŋa, i ga nta si kamma, a da kun kanan kaxun kini Hashim bin Utbata bin Abi Waqqas. Sere be benu ga gajaŋa tanŋa, Abu Ubaida i me na do kun ɲa batten ŋa. A ti xilisi xoore ke i me daga do kun batten ŋa. Sere be benu ga gajaŋa sin kamma, sin kamma gajaŋano, kamuran gajaŋano, Khalid ti ke i me wa kun kanan kaxun ŋa. Ken di, to ga gajaŋa sin ɲa kamma, Khalid bin Walid i me wa kun kani. A da hin taxandi ke moxo di. O maarenmu. Hin ga ɲa ke moxo di, Khalid bin Walid a do duruxote ŋa me yi, na jama ke taxandi, taxandindi moxo be, gaja ke jama xoore be me gi kaane, a ga nti la samana moxo be be. A yi me, a ken gajaŋa sin ɲa kamma, a ken ŋa sigumun kanan kaxun di. Gajaŋe ke a sembe, a na do sigumu ku a batten ŋa. Gajaŋe ke, a nan katina kille kita, an jo bakati sigumu ku kanan ɲa yi. Khalid me wara kun kanan kaxun ŋa, a ke ɲi me da sigumun kani raga. An ga na hayi karatana. A ri nanti Khalid bin Walid, a ga da jama ke sigindi, sigindi moxo be yi, a da ɲa safanu sikki ya yi. A da jama ke sigindi, na ɲa safa gillu sikki ya yi. O ga ɲo ga da ko nanti, pumme me ga ni Rumi kan ko ŋa, i kun safa ni ma 20 safa yi. Yo, ga silaminun ta ken bakka. A da silaminun taxandi ni gemundi safanu sikki ya yi. Na safan girondi moxo siri, yo, xa safan jate ma gabo. Ken wure ni kan na ŋa, Rumi kan ko, i giloyen ga da hoho baga silaminun nan katina ke ma baga giloyen di. An ga na ɲi rini kattoyi, a na ɲi ke an ga bugu ti kara su sere wa sikki ti ken kare. A da gemuni ke ɲa yi, na ɲa safa gillu sikki ya. Safa gillu sikki, a da ɲa ke ŋa. Mani sabu da ŋa Rumi gan ko, i gillu na ho baga, silaminun xa gillu nan kati na ken baga. Yo xa silaminun jama loxen ɲi. Bari da ŋa na jama ke su ko manten payi. An ga na Rumi gan ko taxandi karagoyi, i taxandi karagandi ɲange me silaminun gajaŋano ŋa. Ken na ko nanti, i jama na lasu me moxo siri. Yo xa Xalida ke ɲa gote ya yi, na sigindi, na jama ke sigindi kane, an ga ra ti karo siri a no ŋa. A loxoyen da gabo ken ni hitana yi. Yonka bote summa ga toxo sere ga nta sikki no ŋa. Ken na jaman taxandi, ni ɲa ken bire ŋa safanu sikki ya. Ken noxon di ta, biran be Xalidi ga duguta i soxon sigindinden ŋa, a ga duguta jaman taxandinden ŋa, a ga drapeau sitine kini soron ŋa, ken bire ŋa a yi me giri ke ta. Taxe ken taxa Xalidi ken dangani. A wa jaman do me naxa, a wa kamana jaman ŋa ni noxo londi. A wa kamana digamu kire ho me be yi haten bakka me di. A wa kamana jonkoyen di katti gajaŋen ŋa. Ken palle a ri katti sigumun ŋa. Ken ŋa a wa kamana i ni noxon xulandi kun xa dangani i ni naxaren siti. Gajaŋe ke, a na taxa kun karen. Gajaŋen senbe naxa kamma, a wa kamani noxon xulandi dangani. A wa kamani i xa yi me noxon londi na hata dunga sege digame ki dangani. I ni naxaren siti gajaŋe ke noxon di. Na toxo ke ŋa ta, Rumi gan ko sigumu ɲan kusanta bugu, nan kusanta jonkoyen di katti silaminun ŋa. Ken ni, baga baganden ta hana ɲe, na litani, na lexiniya, i na hayi girene silaminun ŋa moxo be. Ken na ɲi Xalid bin Walidi a taxunte heti. Ken noxunnen su yi, a do sigumun ŋa, i bugu ni gemundi killen di. Ken da ɲi, a do moxo sironden ŋa me, yonka, humen be ga na, i ti sama xungana buguna gume be ɲa maxa, an na kata ti ken ɲi. Moxo siro tanta ken di, a da killen kini sigumun ŋa, i nan toro ŋiye, i sigi kane. Xalid bin Walid a do i soron bugu, i sigi sigumu hanun kane. I ga me kita, ken ɲa ha ɲa mubaraza ŋa. O da ŋa ni gajaŋun noxon di, gajaŋe su ga na ɲaana, soro ɲugo ŋa tini, xoro na me naxarin do, xoro kuna joppa. Ke ta xallen pa ɲa sigumu ɲa yi, janka kuwa li, wa mula na li, bagu silaminun ŋa na li, e mula ŋa mubaraza ŋa, na li gajaŋe lakken ŋuɲi. Xalid bin Walidi a sigi kane. A di gadi sigumun ti ku kane. I di gaja ni gaja, mi ga katinu ni ni. I di haragatu. Ken bire ŋa, geli ke ŋa ɲa, Rumi gan ko gajaŋa na kisu xore. Ke ŋa ni bahaniya, a ga da ke ŋa ri, ken tagumance ma linŋa dangani. E gajaŋe laxa ŋuɲiye, ku menu ga daga, i ma lora kita silaminun ŋa, i da ɲi Xalid bin Walidi, a di sigumun ŋa, i moxo sironte ɲeni. Geli ke ŋa ɲa, a da hinŋa, a da golle ke, a da lilandi honne. Sere go ɲa maxa i jama ke da haqqilante ya ni, a toxo ɲa ni Jurja, a da ken xiri. A da ken xiri nanti a nan daga katti Abu Ubaida yi. An daga i haren ka dangani. Ken ɲa ga ni nanti gaja xirisi xase be ga no ŋa. A jama ke di. I da gajaŋana yogo toxo mugu. Nanti ken ɲa ni silaminun gajaŋanun su xirisen ŋa nan sama ken kane. Ta toxon ni Xalid bin Walid i hajun ŋa. I ya muruna maxa, a na xora kattiya a li, i ya mulla i na ŋari, i da nan sehe. An ti na ma Xalidi, an ma ŋariya, an ma xanuwa, yo an ma toxo mugu ke, an xa ni gajaŋana ɲa yi, ken xa na ya kaba ko. A tora toxo mugu, ken ni n ga mulla na ya ŋari a na li. Ken ŋa ɲa, Abu Ubaida, a da Xalidi xiri, nanti a nan daga. An daga, an kina daga, a do bahana kena me ŋari. Ken ŋa ni Rumi gan ko gajaŋana xirisen ŋa. An daga da na me ŋari. Yo xa i ga wasi xanne be konna dangani. A ni haqilon toxo di. I ga na i me ŋallen ŋa. A na silamaxu moxon ka dangani. A na xiri katti dina ŋa ma wa silamaxun. Ken ŋa ɲa Xalid bin Walidi a di moxon sirondi. Ken da ɲi keta, Rumi gan ko n pare ke be ga ri Jurja, a ken ɲi me rinte keta gela ga ro silaminun jaman do me naxa. A ken toxo korosinde ɲaana. A toxo korosinde ɲaana, a toxo korosinde ɲaana. Silaminun ga me maxa moxo be be. Gajallen mo ɲi me ga me dorono moxo be be. I ga hin toxo me xanne ŋa, i ga ɲi xirisen tirinkana moxo be be. A ga di salli moxon di su, i bati moxon ŋari. Ken ɲi me da ken kaba ko. Ken da ken kaba ko moxo siri. Ken da toxo tirinde ɲaana, a daga sagi ke noxon di, a wa toxo tirinu ɲogon dabarni. Ken lagare ŋa, a ken lagari silamaxunu. A ken lagari silamaxunu, a ro silamaxundi. Khalid bin Walid daga, a do Bahan i da me ŋari. I da me ŋari, hume me ŋari Bahan ya, A kaba ko moxo siri Xaalid ya. A kaba ko moxo siri haqilan dame be ga Xaalid ya. A ga gajaŋen tu nan kiɲe haqqe be. A ga gajaŋen xa hayini latoyen di, na heran kutu na gumbanu njaba kane. Alla ga da ken noxondi Xaalid danŋa moxo be mbe. I ko ke ga da Xaalid ŋari, a da ken noxunne, a da tiga ti ken. Nanti kun kaba konten ŋa moxo siri. Wa ay me ga da ken ko, na Xaalid maxa kutu tu ken ŋa, sere ani gajaŋen ke, Alla ken tuwaxun kinayi. A sawe mbane heti. Yogon cagu, yonka a haqilen tay. Ken sagu a haqilen ŋa. Aha, a da Xaalid tiga ti ken ŋa moxo siri. Ken palle, a da a muru Xaalid maxa, a do Xaalid masala. A ti Xaalid danŋani, a da ku Xaalid danŋani, nan ta kunni Arabu ɲi. O kunu Rumugan ko ɲi. Ke ta xa kunta Rumigan kun semben xenpentu. O ku yani premier puissance ŋa duna noxon di. Jamaane be semben ŋa xora be su, ke ta xa kunta nan to ko Rumigan ko ay. Ke ta xa nta tu, o ku Rumigan ko ga jamaanu marana moxo be, jamaanu pakke maranten go kuyi. Ke ta xa ku mungu a ku ŋarabu ŋa ni son lampunto ŋa moxo be, daru batara, a xa ɲi jongino ko ay. Ken malla to di, a xa hinu jongino ko ay. Sere nda i xenna xa, a ni o demande muru ko ay, o ko ana xa korosini, ken ni daru batara. Manda ga wara, a ga ti na ga no ku a gajaŋa. A ga ra kun ko biranbe, a da koy Khalid bun Walid ya, a ga na i naburun pi a ga ni, i wa naburen kinniya. I na i taxen bo ki gajaŋe, i na gajaŋe kala ke wara in sagen dagi debunŋa. I na wure be ga linŋa, i na kinniya, i na ga gajaŋe la ke wara, i na sagi na daga. Aha, ken palle ke ta Khalid bun Walid da jaabi. A ga da ku ko, Khalid bun Walid xa da a jaabi. Khalid da ko nanti, an ga da hume ko an da tungu ɲa ko. Ken ga ni, a ga ni sembe ɲa yi, sembe jamaane ɲa na ga, sembe gabe ŋa ga, jaman xoore ɲa na ga, i ken ni tungu ɲa. Wa an ga da hume ko nanti, Arabu xa ni jamaane lampunto ɲa yi, soro lampunto ɲa ni, i jonginte ɲa ga yi, i ni i du xali hana ga, i ken xa ni tungu ɲa. Yonka. An ga ma kebe be hamu, ken ɲa nanti Arabu nta xa xo daru moxon de. Alhalalu ko haraga de. Giri Alla ga da diina liti. Silaamaxun diina, tawhidun diina. Arabu nga tokki do fare Muhammadu batten ŋa sallallahu alayhi wa sallam. An na tu nanti hinun paraxi i da, i lenkin ta xo daru. Wa an na tu nanti, o kuma bugu nanti o ri hanka muriya. Yo xa diina ɲa ni. Alla an da kini faren ŋa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Faren xa do ku ɲamari nanti o na diina ke kiɲandi Alla komo ga duna banŋe su yi. Alla komo ɲa ni i na lo Alla diina noxon di. O ni, o li kiye de. Ken noxun ŋa Khalid silaamaxun jonko indi katta ke ɲimme. Nanta ke ɲimme be hayi kondo a lo diinan di. A na lo diinan di, a do soro ku minu xa ga do me gari gajalla ke, i na lo silaamaxun di, ken ga na ɲa, o da xa su na ɲa axi baanu ŋa, o na ɲa axinu. Ken ga na ɲa humbe be ga na ɲa o ku maxa, ken na xa xalle ɲa, o da xa su na baanu, o ga ho kita, o da xa su baana ken noxon di. Geli xota be ga no kita, a na ɲa xa o da xa su xa kunko ɲa ni ken ŋa. Yo xa gila xa na bara ken ŋa. A ga na ta an toro silaamaxun noxon di. A ga toxo a kahiraxu ɲa di. Ken xoni ga na ɲa ta, ken ni ya a ga na sage sagallen tugano kuyi. Loxo maxantaxun xa yimme killen kamma ko. A ga na sagallen tuguyi, ken biren ŋa, ken ga na ɲa, o na xa sagalle ke raga xa maxa, o na wudi tigi to nta xa gajaŋa ken di. Yonka, a ga na bara ken su ko humanten ŋa ke ta, awa ken biren ŋa, o ku wa xa xilli a ga na mbugu o na mi xureyen kamma, kiitanan siren ni Alla, a na kiito do me naxa. O ga na sigi me noxu be me, sere be me ka hangana linŋo, Alla na kiito do me naxa ti ken ŋa. Yonka ga ke me ko naxa dangani, ken ni ya ɲiɲe kini Alla xalle. Sere maxa to ko ani marandanu ŋa mene, Alla honi ɲiɲe ke. A na maranden xali hana sere ayi kota, kota sere ke be ga linŋa nda, a linŋa Alla da ken kota yi. A na xali hanga lenki, kuma na bosan ke ŋa na kin sere tane. Ken di, o su ko mantin na ɲa Alla daga ni komai. A ta dangani, wa an na tu nanti lagal moxo sure, waxati su Alla na ke ɲaana, i komo suru ɲa dangani. Ken di, Khalid bun Walid ku digamu ku a dangani, na koy nanti a digamu ku hanu ni tonŋu ɲa yi, yon xarat nanti diina n gari, Arabu ŋa i alhalan paraxi. Wa ke diina, Alla diina ni Arabun xalle heti. Alla ti na ke faren ti ya, o na kiɲandi soron su yi, i na lo Alla diinan di. Yo, xa ga na bara ken ŋa biran be sa, sagalle ŋa tugene. Rumi gampo, i kunni wan nasara nuye. I kunna chrétien diina ɲa kamma. A ga sagen sagallen tuguna. A ga na baraken ŋa biran be ke ta sa, gajaŋen na ɲa o da xa do me naxa. Bahan a bara. A bara silaamaxun ŋa, a ma duŋe. A da Xalid digamu ku sagandi, a bara rono silaamaxun di. Ken ga ɲa Xalid bun Walid xa sage, a ri katti Abu Ubaida yi. A da hinu saganda da ŋa ni, nan di dage da ma katina me hamu. Ken biren ŋa sasa ke nke, gajaŋe ɲa wajibi ŋa, rono moxon sirondi, saharen taxa ye xadi. Sahare su nta yi, rono moxo su ni gajaŋen xanne maxa. Ken noxunnen su yi, Xalid da gango ŋa ra kati gajaŋano ŋa, silaminu gajaŋano ŋa, be su ni moxon sirondi, jihadu ɲa wajibi ŋa, gajaŋe ɲa sobe ŋa. Ken noxon di, a da yi karon pillu su da i soron londi. Sere meno ga ni hiyaxa murano ŋa, o wa tunu ku na ŋa ni, agent secret nu man xa jawasisunu. An ga ɲi soro ɲogono ŋa ɲi ni jamandi, ka ho su ga no ŋa a ra wa kitana xa di. Sere go a ga kaho ke noxon di, a ga yugo hiti de. Ayi, a na banu ku a di. Yo, xa ken na duniya noxo i ga xa kundiya, a na hiyaxa mure ɲi. A na hinu be meni ya xa kita, a na daga. Ke yan sigi a ga hinu ɲogono ŋa no ŋa, an na muku a ta a bugu ti karabane ŋa. Sere go a na xa do me naxa, yo, ken xali xanne ɲa ni ke ŋa. Ken me a silaminu maxa, ken me wa Rumigankon xa maxa. Be su di soron girindi. Ken noxon di, Rumigankon da, i go xey Arabe ɲa ni. A na Arabe xanne ke ya konni, yo n xa silami hiti. A ken ni wa nasara ɲa, Rumigankon cere ɲa ni. Yo xa ŋa na na ti moxo silami ɲa ni. A ke li na lo silamin do me naxa, sere nta tu. Sere su nta tu. An ga na na ti maxa i me kapalle, ma la gundo ni me ko na dangani. Yo n xa a ga yugo hiti de. A ken ni Rumiganke ɲi. Rumigankon soro ɲa na ke ŋa. Kulli na ŋu islamin do me naxa. Ille nga hoyini, ille nga kare bito a sage. Nda kati i kilisi xore ŋa, Rumigankon kilisi xore Bahan. A ta dangani li, nke ken sage na li. Nga giri noxu be mbe ngiri soro a ne ŋa ni. Nda wuri wuyi i do me naxa. Wurondi, i wuyini sallini ya. Ku wuyini sallini ya wurondi. Kiyen xadi su munwa. I do me naxa, i na me wo ɲamarun ti ho sire ɲa yi. I na me kabana ho bure. Nta mi ken to kono wa de. An ga na ho bure nta ni wan kabana bakay. Ken di, battanan xoro ɲa ni wurondi. Yo ga kiyen di an ga ni ŋari joginto ɲa ni. An ga ni siginto ŋari kiyen di. Kun ni joginto ɲa ni. Wa i tunka ɲigo, manxa i kananke, wallahi ken ga na fayiwa kitten kutu, i kun maxa be sumbana, kite murni be su a kan, tolongon taxu ni yo me naxa, hara na ɲa kilisi xore ɲi, an ga na fayiwa kitten kutu. Nanti kati ga ni kati le me ŋa, a ga baga kati kunda ken ti kundo me naxa. Tolongon taxu ɲa ni i sumbana, har kilise ke yi me ga na ti wa fayini, n ga na ke me ŋa wa kitten kutu. Yere kilise ke me ga na ti ya jeni so, an da jeni wa karni ti giden. Tolongontaxu ni a xenpe ɲi do me naxa. I nta me yaxa haye ti do me naxa. I kun maxa sumbana. Wa soro wa ni tonŋun xoni ga na ŋari ti kara be mbe, ga na ho me ŋari tonŋun xoni ga na bugu ti kara be mbe. I na, i ga hoho di, i wa tonŋun ke hasunu ke ŋa. Ke ŋa ɲa, ni sete ta dangani, a tanga tanda i ŋari. Alhala ke be mbe kamma. Jikkunu ke be mbe kamma. A ga na ɲi, a ga xo an ga da kinda moxo ke be mbe, hinga na ke moxo a di su. Seren na ɲi ɲi ɲe ŋure, an na lan xaburende, ken nan pasuntan nan tanga ku kundu gajaŋa. A ga na hinga ke moxo a di. Seren na ta ku dangani. Ke ga ti bana ne, humme be ga ni, silaminun xa, i ga hiyaxa murano, i ga agent secret nu, jawasisunu, kun xa daga Rumiganko, kun xa wa i do me naxa no ŋa. Ken da ni, wa nasara ɲogono ŋa no ŋa, Arabu ɲa ni. Kullu silamaxun di, wari silaminun batte ŋa, yo xa soron na simma harsa, nanti na do i dina xase ke yi. I silamaxun ma ya ga tuyi moxo siri. Silamin da kun xi, i nan dagi do me naxa bari ku ba na simma ni soro ɲa ni. Kun xa daga, i daga hike yaxe muru, i xa daga soro do me naxa. I xa wa hinja tellagana. I ri katti Abu Ubaida yi. I ta dangani, a ni moxo tu de. Xibaare ŋa noxu be mbe, Rumiganko ŋa ri ni xini silaminun ŋa haranta dallana, i di moxo suron de. Wa i wa ri ni junta ŋa ra silaminun kamma, silaminun ŋa i ga mi moxo surondi. Xibaaru ŋa noxu be mbe, i ri na hinsu ko mante ɲaxe ka dangani. Ku ga kamma na bembe su siti bitendi, i ri na su ko mante ɲaxe ko Abu dangani, na bogondi hinu su ko mante sedo. O maremu. Ke ŋa ɲa Khalid bin Walid a do i kapallemo Abu Ubaida a di jama. I di moxon surondi ken biren ŋa, i da jaga dangano ŋa, a su di moxon surondi, be su ko mante nan taxu na ɲa moxo suronte ɲa ni, xibaare ŋa, o nta to a ga jeppini waxati be, Yo, xa xibaarun kite na koyi nanti soro ku, i di moxo sirondo o xanne maxa. O maremu, tenenŋen kota, na gemu saban panan ŋa, saban panan karago, a gemu tenenŋen kota ɲi. Fare liye Madina, wujine, o nanti fare liye Madina, a sina 15. Hummen be ga ni Rumiganko ŋa, i di soron girindi. Wa nasara modunu be menu ga jamandi, i xaranŋano be menu ga no ŋa, jaman ɲi kananko, i da kuɲa wara kane, nanti kundo jaman nan giri, i nan toronŋo silaminun ŋa. Woti ken ɲa, hummen be ga ni tenenŋen kota, saban pana karago. Fare liye Madina, a sina 15. Wa nasara modunu ɲi miran kuti kane, gajaŋanon kane, nan toronŋo jaman ŋa. Hummen be ga ni jaman ŋa, i tantoro na jaman kusu xannen di ya, xo tullen biya ŋa na i gatti ya, ya toro ni kusu xannen di moxo be. Gilli, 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 gilli halle. An toro na jama ke kusu xannen ɲa di, i ga kamma nan toronŋo silaminun ŋa. Yonka, silaminun ta xenxene de. Khalid bin Walid, a do Muaz bin Jabal, a di kapalle mun kutu, i su ko mante moxo sironte ɲa ni na ke jama dugu. Hummen be ga ni silaminun ŋa, i da xibaaren kita nanti Rumiganko ŋa i giri. I wa kamma nan jongindi katti silaminun ŋa. Silaminun xa, i xa i mani dabarini keta, gajaŋe ke i meri ɲa kan moxo, Qur'an ligi xallen sigindi ke. O tariye ŋa o na ŋari, Rumiganko ŋa, i lanti giri moxo, giri moxo ke, moxo ndambe wa ya di. Manin sigi, i ga na wanna masara modunu ko wara kane. Jaman kutten ga di batten ŋa. Ken ni moxo wa yi, hummen be wa xawa natu. Alla nda dunŋe tayi, o wa ken ŋa la o de suriyen di. Silaminun xa be ga ni, i moxo sironten ni moxo siri. Xaratun ti maxa. O wa ŋa la i ga ni sigi jaman kane moxo be, gajaŋen telle ɲa kan moxo, o na ke ɲa xumani darsun ŋa. Ligi xalle ke o na sigindi ke. Na muru Alla maxa ke be ga ko Alla ga na yo dangani baraje. A to be nda ke di ya Rabbi, Alla ga na ke ɲampo dangani. Walla ɲa ga na Alla ga no famundo diina ŋa. Ya Rabbi, Alla ga no jidi tuwaxu do Allan kanne. Ya Rabbi, Alla ga no jidi tuwaxu do golli sire. Ya Rabbi, Alla ga no jidi Allan kanne do golli sire. Ya Rabbi, Alla ga no lagarun surondi, Alla ga no famundo diina ŋa. Ya Rabbi, Alla ga no ku, no ku, no ku, ma ga no ku arjanna. Ya Rabbi, Alla ga no kisi no tanga, no tanga, no tanga, ma ga no tanga baka jahannaba yimbe ŋa. Duna xeeri do laxara xeeri, ya Rabbi, Alla ga no ɲaŋo dangani. Walla ɲa ga na, ya Rabbi, Alla ga no suturu o bire ke noxondi, no suturu kara waxati ŋa, no suturu kallen palle. Ya Rabbi, na suturan timma do ɲa dangani arjanna loye ŋa. Walla ɲa ga na, ya Rabbi, Alla ga no gollu la wo dangani, o sallun do sumu. Ya Rabbi, Alla ga no wo dangani. Ya Rabbi, Alla ga na gollu siren no no dangani xaso ke noxondi. Ya Rabbi, Alla ga na batiye no no dangani xaso ke noxondi. Ya Rabbi, Alla ga na batiye no no dangani xaso ke noxondi. Ya Rabbi, Alla ga na o gollu ko dago dangani. Walla ɲa ga na hamme ga sere be mbe, ya Rabbi, Alla ga na be su ko anten pammin jara. O tante yemmu, ya Rabbi, Alla ga na no ɲi dangani. Watunto Alla ga na saha ɲi dangani. Ya Rabbi, Alla ga na sutura ɲi su ko manten dangani. Ya Rabbi, Alla ga na sutura ɲi su ko manten dangani. O mare mona xa su ko manten kuɲa nan ta xa su dangani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Axa a ɲi zeri tu.